Uni gimin, anga chanchijok maini a·sel ia ma·sijani gimin indake dakenga. Uan haida, ma·sisretengnaba donga. Ia Jisuna rasongde, Catholic-rangni katta ine chanchingnaba donga. Ine chanchieming, anga golpo mingsako aganjok. Ong·chongmotgipa golpoko aganjok. Example-na gita. Knana sikenma? Knana sika ma·sija? Anga ong·chongmotgipa obostako bisongna share ka·jokmo. Angni boningtang donga, angni boningtang jet. Angni nokgipako ra·gipa. Bede Baptist ne? Bede Baptist. Angni nokgipade Catholic indako biko bia ka·ani gimin, biaba Baptist ong·jok. Jeba ong·bo. Catholic Baptist-ni katta dongja. Indiba ong·chongmotgipa obostako anga bisong baksa share ka·jok. Anga changsa bisongna aganaha. Anga changsa angni boningna phone ka·jok. Angni boningna phone ka·e, phone ka·ato boning ra·chako anga aganjok. Boning, Jisuna rasong. Boning aro ua samsachi. Hello, hello. Good morning, good morning, ine ina. Jisuna rasong ine aganchakja. Uno gnigipa changna aganjok. Boning, Jisuna rasong. De, de, aganba da. Jisuna, de, aganba, aganba. Maia, maia boning? Jisuna rasong injane. Gittamgipa changna aganjok. Boning, Jisuna rasong. De, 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 good morning, de, aganba de. Maia, maia? Uno anga aganjok, angni boningba toromi, Isol bi·saranggipa mande, Bible poraijaranggipa mande. Anga aganjok, boning na·a bano? Boning agana, anga noko. Maiko dakengachim dakja, ia maibarangko kam ka·e roengachim. Nang·ni sambao Bible dongama dongja? Donga. De Bible-ko bukate ni boning. Man·aming. Bukot, bukot, bukot. Bible-ko bukotjok. De, 1 Thessalonian odhai 5 pod 18-ko nibo, ine anga aganjok. Biaba bukot galgale nijok. De poraite ni maiko sea. Boning poraiatjok. Pakko dakon Isolna rasongko on·bo ine sea. Indide boning anga nang·ko changgittammancha wish ka·achim Jisuna rasong ine na. Na, de, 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 de. Good morning, good morning, good morning. De, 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 de. Jisuna rasong ine maina aganchakja na·a nimo. Ia Jisuna rasongara sana rasong on·enga? Catholic-ni Jisuna, ma Baptist-ni Jisuna, ma CRC-ni Jisuna? Sana rasongko on·enga? Jisunasa rasongko on·enga ba boning, ine agan. Aiyo, boningba na·ba agria de. De, de, Jisuna rasong, man·a phone ka·aming aganboda, ine ujok. Jisuna rasongko on·anisa style, Catholic-rangni style na. Ong·ja ripengrang, rongtalgipa Paul aganenga. Bible aganenga. Bible aganenga. 1 Thessalonian odhai 5 pod 18-o aganenga. Pilakko dakon Isolna rasongko on·bo. Pilakko dakon. Na·a pringo chakate mikki riprepe Isolna rasongko on·bo. Isolo bijoljol Isolna rasongko on·bo. Nang·ni jikgipa baksa, nang·ni dedrang baksa tom·e Isolna rasongko on·bo. Me·dik natjoljol ma·giparang Isolna rasongko on·bo. Otrok joljol Isolna rasongko on·bo. Nangolko ra·eming hal bemitingo Isolna rasongko on·bo. Kodal bakmitingo, ali ka·mitingo Isolna rasongko on·bo. Gue ge·mitingo Isolna rasongko on·bo. Mai dakachi? Isolna rasongko on·achi. Jisuna